your hand. Betway.co.za. Muli shani mwe bena Zambia bonse. I hope mwachilatamba or muletamba ZNBC Main News. Byonse fyendalanda nakabili ndefo okubwekeshapo ukutila insoni ebuntu, insoni ebuntu. Umuntu ushakwata ensoni nangu ubuteko bushakwata ensoni te buteko bwa kuchetekela, buteko bwa mpulumushi, impulumushi ama crooks ebuteko bushakwata ensoni. Ifyo na umfa pa news apa fyampapusha sana. Ba DEC bachilanda ukweba there were 600 and something pieces of suspected gold. Within a very short period of time, the Minister of Mines goes to address the nation and the media that those suspected gold pieces did not contain gold at all. There was copper, aluminium, and some other traces of certain minerals like silver. Mweba mnyinane, alatuila tumpikwa. Ichibemba chitila, twapokwa makota, twalya chikanda wa kocha. Kwena tuletekwa, tuletekwa. Ukulamona abantu kwata bakwata mano. Kulamona bena Zambia kwata twakwata mano tulifupuba. Ine mailo nafune mukushindika abakashibandi bale ya kubulaya. Ilyo nafikile pa airport nasangile ndeke ishili 6 ishale moneka brand new sha parking ne ku VIP parking. Ndamwayingila fe pa airport palapa aba indeke ya kale Zambia Airways babika na imbi epo sha parking ne 6 aeroplanes, and they were looking brand new aeroplanes. Na isaye bano twali nankwe na ina bashimutale na tushe ba Zambia Airways na bawo dendeke na tike shindeke shatanta mapa kushe ba Zambia Airways na ba na bawo dendeke na ba batawo dimbi kwati na bawo dendeke indeke shoshale moneke shamtengo pali imoyo inendeke basanga mu $5 million, basanga mu ma firearms, basanga mu na suspected gold according to the DEC. Lelo Minister of Mines aletwe bati those 621 whatever did not contain gold. Kabuswe, kabuswe, kabuswe. How many times have I called you? My dear brother, political power and political offices are very temporal. Are very temporal. Ni wiso muntu uingesa nendekesha flafibia. Mukusenda 124 kgs of copper. Muntu nshi wingesa ne ndeke shile shingi filya, expensive aeroplanes, umwali na $5 million, ukwisa mukusenda 124 kgs of copper na aluminium? Mwe bamunyinane, chindikeni kwa abantu. Ukufuma lelo, imwe ba MMD government, muleke nokweba abantu ati bakabolala, muleke okwita ba PF ati bakabolala. Imwe ba UPND nimwe bapompwe munshibila nsala, bamapyete, baputi, nimwe basusula. I mean, nangu tatutontonganya fwe bena Zambia, nani engesa nendeke 6 ukwisa mukusenda 124 kgs of copper and aluminium? Stop ukutubepa obufi. Mwilamona kwati abena Zambia balitumpa. Twebeni ffe chitike and who is involved in that scandal. Kuli endeke sha parking ne shilya, takwaba endeke iparking ako. Ama chartered planes na ma private planes ya parkinga pala pene apa parking endeke shonse. Shile endeke shali parking at a special place where I even thought Bazambia Airways nabashitendeke. Lelo muletwe, no, those 126 pieces did not contain gold but copper. Chichilifye tachifimfya mukonso, chisesa chitontolitomfwa. Nangu mufise shani ichimemba chitile fisama fya munda ya ifilala fya munda ya fya munda efilala fya munda ya nama efilala ifya kuli obushiku fiturukila kumalushi. Why has it got to take the Minister of Mines ukwisa atweba ati the results indicate that there is no gold? This should have been done by DEC. Abene abalechita investigate. Chinshi bengekatila abantu kubabika mu cells for 124 kgs of gold, pieces of copper and aluminium? Yeah. Ndemyumfilo bulanda. Ndemyumfilo bulanda. Ini scandal of the worst kind of the century, where I suspect somebody big in government is involved. Lekeni kutushinga bata pamenso. Tatuli fipuba. We are not fools. Mwalushe echalo kwa dipa mansansa. Abantu balechula ubungana bufika 305 kwacha. Bambi mulefu okusenda gold. Nokuleta 5 point something million dollars in an aeroplane. Then you know but no, if you more tamwali gold. Come on. Bane, come on. Ba PF, ba PF bachitef, ba PF bachitef, ba PF bachitef. Lelo mutwebe ati yo ilya gold, te gold ni copper. Who can bring $5 million to come and buy 124 kgs of copper? Yeah, insoni ebuntu efili ababemba batila umwine wa chisushi, umwine wa chisushi tatila chanunka nangu umwine wa chisushi tomfweko chisushi chinunka chachine. Ichalo chinoko tuleya. In the next 4 years, there will be nothing, because what is happening now is white collar corruption. White collar advanced corruption. Eile chitika muli chino chalo. Kabuswe, pakubepo ubufi, my brother, you should resign on moral grounds. There is no way those 126 pieces can be copper and aluminium. Absolutely no way. Ifya kulya ubushiku fitulukila ku malushi. Ni pano tuli. Lesa ni maliotola alinganya na pafyo tuchita. Elo kabili Lesa efyaba nga alefwaya ukusebanya abantu alabalowa icilafi. Abala abalowa icilafi pakutila fyonse ifyo balalanda abantu balemona ati tafilepanga sense, tafili fintu fya kukonka. What a way to deceive the Zambians. Twebeni icishinka pali iyi scandal nabali involved. Cry, my beloved country. Cry, my beloved country. Mwe bamunyinane, tamwaisa mukuteka icalo, mwaisa mukunonka. That is why nangu abantu bamyeba ubungo obu muleninika, cost of living, bakamichita vote out of power, I don't care. Nomba umuntu nga aleba ati he doesn't care, because bonse fwe ntungulushi nga tuli mu government tulaipusha bushe iyi decision tulepanga abantu bakaipokelela shani. You have to have recourse to the people who voted for you. Nomba nga walaeba abantu abakuvotele ati awe I don't care whether baisamfunya mu maka, ninshi naupanga ishingi kale. Naumona ati naunonka kale, you don't care, because umuntu onse ntungulushi afwile ukucita care pa bantu. E leadership ico twila mu government kuteka abantu, abantu balesekelamo. Nomba nga walatila I don't care, nshisakamene ifyo. Lesa ni malyotola alinganya na pafyo tucita, te papa. God yaluka, God yaluka copper, yaluka aluminium. 6 ndeke shipye ndeke ukukonka fye 124 kg ya gold na copper ne mfuti nabasenda. Nani ngesa ne mfuti ukulacita protect 124 kgs of copper? Nani engesa ne mfuti ne mpolopolo to protect 124 kgs of copper? They can only protect 124 kilograms of gold because it's worth it. Baputi imwe, bamapiete, bamankapa, tuleimbana nenwina mameno nankwe nankwe. I am extremely sad. Ndefwa nokushimya TV pasi alanda fe Minister of Mines bakabuswe nokwina namwina namubulungana mwaleka nokubeye myefu filioko tule. Good night. God bless Zambia.